keramatnya Syekh Abdul Qadir paling terkenal tadi. Ono wong Nasrani bangga ben Nabi Isa mergo mukjizate yuhyil mauta. Sopo nabimu ora iso yuhyil mauta. Nabi ku iso yuhyil. Qadir ngomong ora usah nabiku. Aku kowe golek ndi mayit ndi golek wis tuwek, wis matine suwi. Tapi satu Qadir juga. Paling ya butuh lucu. Niki cerita kiai-kiai buatan kula cerita. Tapi tenan cerita niku tenan. Tenan golek nasu. Udah di mau coba ya raro, cari orang gue jajal ya ramadi, ini raro pengaruh, kan tangi. Wah kita nasu duit kondang. Idlalas nanti kontangi, ku mantan penyanyi, tangi langsung nyanyi. Jadi wali butuh lucu banget. Lucu.